Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, umpisa alas 8:30 hasta alas 9:30 sa aga kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede maman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. Lake Paco, or what they call Tinagong Dagat or Hidden Sea, is situated at Sitio Igcolibao, Barangay Cabladan, Sibalom, Antique. It is one of the inland wetlands in Sibalom Natural Park, Antique, a protected area under Republic Act Number 11038, should be protected and its resources conserved and preserved. This picturesque lake, nestled among lush forests and rolling hills, offers visitors a tranquil escape into nature. The area is popular for activities such as bamboo rafting, fishing, camping, and hiking, providing a peaceful retreat for nature enthusiasts. The Sibalom Natural Park encompasses approximately 5,511 hectares and is one of the last remaining lowland rainforests on Panay Island. It is home to diverse flora and fauna, making it a significant site for biodiversity conservation. Visitors of Lake Paco can enjoy the serene environment, engage in outdoor activities such as camping, freshwater clam picking, fishing, bird watching, and experiencing the natural beauty of Antique Province. Mga katribo, rugya run kita sa may barangay kang Cabanbanan nga kung sa diin ang view. It means taas namun nga ginasakyan. So, mayad lang gani, Sinotruk amun nga ginasakyan. Kung mga hina-hina lang yung mga sarakyan, makulod gid kami ni Joseph. May nagkami katsura nga sad. Oh. Ay, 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 ay. Welcome to Barangay Cabladan. Hey! So what's up, mga katribo? Mayad nga aga. So rugya run kita sa may barangay kang Cabladan. So before kita magdiretso sa may Lake Paco, mahapit kita anay sa may barangay hall. Syempre, for courtesy, malag kita kag ma-inform kita sa may signage nga police nga log sheet man nanda for security purposes man natun, mga katribo. So, kaimaw natun, mga katribo, kaya nga hapon ang mga tourism staff. So, syempre, may assigned na secretary dyan sa barangay. So, interviewon ta si Bongko. Excited run ikaw magbalik sa may Paco Lake? Kapira man dya nga balik-balik, Bong? Ay, kapira run, halin kang elementary, high school ako, dya kami galagaw sa Semana Santa. Paco Lake. Panaw lang na lang. Ano dapat ko ekspektaran mag-adto sa Paco Lake? Wara tubig. Wara tubig, ano, tubig nga irimnon. Okay. Kag ano gid, trekking nga with rayo-rayo. Ano imo balon kadya for today's video? Ay, mga balon. Dahil siyempre, ano na, mag-camping kita, Isabel. Tapos, may kapay. Tapos, tubig. Ornament para sa, ano, sa t-shirt, sa shirt. Tapos, brief. May hantak pa nila. Para sa update, ha, karon. Yay! Full gears na kita niya, Bongbong. Yun, naka-full gear. Kay gusto na makilala ang pagkagwapo, sa pagkagwapa mo, ti, paano ta, bay? So, after natun magsakay sa may motor, mga katribo, nga naghabal-habal kita, nagsakay kita kay Sir Roello, instead nga magpanaw. So, may aragyan man gid tana, pero amo kadya pangtawo lang or pangkarabaw. Nag-abot run gid kita sa balay ni Miss Rhea. Wow! So, lantawa bala ang lugar, mga katribo, nami. Tawhay, kag tama kalapad. So, ano imo mahambal? Indo. Imo man takun. Video, ano, eh? Ay, wara. Gapanaw, eh, tamo ba? Guys, dyan kami sa may bukid nga darwa. So, ang balay ni Miss Rhea, mga katribo, is dyan sa may Sitio Igcolibaw. So, hasta lang ridya karon ang motor. Kay pwede man makasaka, pero kung taga ridya gid ikaw, kay ang aragyan didto is pasaka. Pasaka lang gid kag risky. So, di kita magrisgo. Marisgo lang kita sa insakto nga tawo. So, bali kami apang nagabantay ridya kalupa. Ay, balay niyo siya, okay. So, ipasulod na kita, mga katribo, sa balay nanda. Yes. Ay, food trip mo, matyagan. Welcome. Happy fiesta. Ay, naku. Labit na lang fiesta, ma'am. Anong fiesta dyan? Mira. Siguro ang mga manok, mga katribo, mga native flock. Malipay gid kamo kay, ay, may native nga manok. Tas may ayam. So, habang nagahulat kita, mga katribo, ridya lamang kita kuno mahugas kang mga isda kag ang hirimsun kay hambal ni father ni Rhea, wara gawa kuno tubig didto sa may babaw. So, malibot-libot kita anay. Ang taga-himos ta kaya, mga katribo, sa kaya nga adventure ta si Nong Richard. Dan, amo ya chief cook ta kaya nga adventure. Si Nong Richard. So, habang naglibot-libot kita, kag naistorya natun ang tatay ni Rhea, mga katribo. Ang kadya kuno nga harvest nanda is mostly mga kamatis. Kag ang mga laswa, medyo mahina run gawa kay tama ka tag-irinit. So, nakita nyo dyan, mga mo dyan, anda, ano, tanum dya, Miss Rhea. So, kita nyo, tawhay lang gid ang anda nga lugar. Dan, and then, bukid kang Aningalan. Dya ang nami, basta sa may sitio ikaw or sa may mga bukid kay tawhay, linung, kag wara gawa ti mga stress sa palibot. So, i-enjoy mo lang gid ang nature. Kag facts gali, kung mag-adto kamo sa may Paco, didya sa may Sitio Ikulibao is wara tana ti signal, mga katribo. Nag-umpisa naman kita, mga katribo, ka panaw, pasaka run sa may Paco Lake. So, mahingabot kita kang sunset. Basi mahingabot ako. Time. Mga pira ka minutes panaw ta? Mga alas 6. Pero radon sa taas. 10 minutes pa lang ta gapanaw, mga katribo, pero tan-awa ang balas ko. Kaya, ano hambal mo? Ha? Ano hambal mo? Thank you. I love. Huga. Sa taas. Natuklad ta gid ang bukid nga taas. Pero sa bilog lang. Kay natukad run kita, kaya patukad pa gid kita, mga katribo, wara ta mahimo. Puro tukad lang. Anda, mga katribo, galat natun. So, second stop, House ni Rosendo Morante. At house, ano? House ni? Rosendo Morante. Mga survivor kang Igcolibaw Avalanche. Naba lang mga, ano niya, Paco? Kamo lang kaya kanaba. Hindi, mabuhay na. Mga pira ka kilos lang ang mabuhin, Ray? Mga 100 pounds. 100 pounds. Pira ka adlaw lang riyan, pero daw mapatay run ang saka. Ikaw, tana gid. Di mo gagin experience ya. Maliwat ka pa. Ubuson na saka niyo. I'll think about it. Ma'am, kung wara tubig, ma'am, ano run na, ma'am? Ubuson ta to pang niyog. Wait, kinahanglan gid man ka tubig ka saka, ma'am. Kay tama kanaba, bay. Kapin pa kung bug-at tikang mo. Kang bug-at lawas mo. Darat lang pungko mo. Kang magdahang. Hindi mo. So, mga katribo, kay wara kita ti tubig, dya nagsag-ub si Nong Leonard. So, ang ginsag-uban na is didto, ayun nga part. Didto, didto. Sa ubos pa, sa dalom na. Kay ang panaog. Kay ang Lake Paco didto pa sa babaw. No? In fact, kung rudya ikaw sa may bukid, di ka gid magatman. Kay syempre, mga tawo, maalwan. Kag tanan nga prutas da, pwede mo mabuul. Patas kay Joseph, nanakaw lang kaina kang sarali. Wara, na, ano lang ko, na-amaze kay bahul tana sa harang ko. Sa mga katribo, nag-abot na gid man kita sa may Tinagong Dagat ukon Lake Paco. So, mga pira gawa ka, mga sobra sangka oras. Kay puro puhay ako sa may turakladon kang Igcolibaw. So, amo dya makita natun ang Lake Paco. Dyan. So, si chairman, nakapoy kahakwat katun nga tubig. Kay wara kita, so kinahanglan dapat may tubig gid nga bitbit kay wara ti source of water dya sa may area gid kang Lake Paco, mga katribo. So, dali ra, mga katribo. Masaylo kita. Masaylo kita sa may, ma-set up kita katun nga tent. Kag ma-prepare ka food. Kag syempre, ma-montage kita and ma-prepare yapon kag activities sa Lake Paco. So, thanks. Alam mo, sa pag-ibig, parang signal lang yan ng cellphone. Minsan malakas, minsan mahina. Pero madalas, wala. Kapag gusto mo nang lumapit, bigla kang ma-out of coverage area. May mga tao rin na parang wifi. Kapag malapit ka, full signal. Pero pag lumayo ka ng konti, disconnected agad. Yung iba naman parang loading screen. Pinaasa ka lang pero hindi nag-load. Tapos yung mga sweet-sweetan, naku, parang free trial lang sa app. Sa umpisa, todo effort, pagtagal, expired na. Pero ang pinakamasaklap, yung akala mo kayo na, yun pala, maintenance break lang. Kaya sa pag-ibig, kung hindi ka sigurado, huwag ka munang magpaka-stress. Chill ka lang, baka naman hindi ka pa nawawala, pero pinalitan ka na. Alam mo, sa buhay, walang madaling daan. Minsan mapapagod ka, minsan pakiramdam mo parang wala kang nararating. Pero tandaan mo 'to, bawat hakbang, kahit gaano kaliit, ay isa pa ring pag-usad. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko. Yung mga pangarap mo, Hindi yan malalayo kung patuloy kang lalaban. Walang imposible sa taong determinado. Kung nadapa ka, bumangon ka. Kung nagkamali ka, matuto ka. Lahat ng malalaking tagumpay ay nagsimula sa maliliit na pagsisikap araw-araw. Kaya kapit lang, lakasan mo ang loob mo. Hindi ka nag-iisa sa laban na 'to. Isang araw, magpapasalamat ka sa sarili mong hindi ka sumuko. Tandaan mo, ikaw ang susi sa sarili mong tagumpay. Kaya laban lang. Hindi mawawala ang mga hadlang, takot, pagdududa, pagkabigo, at minsan, opinyon ng iba. Minsan pakiramdam mo parang hindi ka makausad, parang may pumipigil sa'yo. Pero ito ang totoo. Hindi hadlang ang mga pagsubok, kundi pagsukat sa tibay mo. Paano mo haharapin? Una, tanggapin mo sila. Hindi mo kailangang takbuhan ang takot. Harapin mo ito. Pangalawa, baguhin mo ang pananaw mo. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon para bumangon nang mas malakas. Matuto ka sa bawat pagkakamali at gawing aral ang sakit. Panghuli, kumilos ka, kahit maliit na hakbang. Basta't patuloy kang sumusulong, tagumpay pa rin 'yan. Tandaan mo, ang mga hadlang ay hindi nilikha para pigilan ka, kundi para ipakita kung gaano mo kagusto ang tagumpay. Laban lang, kapit lang, at higit sa lahat, huwag kang susuko. Nasa 'yo na ang sagot. So, mga katribo, bag-o lang kami tapos yapon. Ano gindapli niyo, Sir Ron? Manok nga Bisaya. Yeah. Imot na. Bisaya nga manok. So, mga katribo, tapos kami yapon. Madali kami anay. Siyempre, naka-set up kami. Yes. Patunaw-tunaw anay. Kinabusog gid sa darwa ka native nga manok ni Miss Rhea. Rhea Vlog. So, tatlo ka tent kaya, mga katribo, amon nga gin-set up. And thank you sa amon nga guide, no? Siyempre, may sulo tana kag life hack. Kung mag-camping kamo, mga katribo, dapat may amo kamo kadya. Ano gani tawag kaya, sir? Power station. Power station. Pira ka watts? 500 watts. 500 watts. So, thank you kay Manong Tour Guide. Kag kaina, wara naton na-vlog, mga katribo. Nakita naton nga namanlo kanday Sir Iro, nagbuul kang shells. Kag naton si Tito ni Joseph, nag-set up kang fishing rod na. Kay kuno basi kung may mabuul, may mabingwit nga isda. Didya sa Lake Paco. Galing paun man gihapon. Anong paun na kay, paun na shells? Yeah. Kag dulum man, turog run guro bong ang mga isda bong. Kanding lang pa ya, bugtaw pa. Ayo bra si Sir Aaron, nagdalagan-dagan bay kuno run napangita na pa gid. Tilapia? Mga katribo, madto kita ya kay Sir Ron. Bay, kon ano ya mga bingwit na. Dan, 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 dan. Ano isda? Ay, tuon? Pangita, Sir Aaron, tilapia, mga katribo. Lantawan niyo, lantawan niyo. Lantawan niyo. Yung combination. Combination. Igi kag green shell. Ah, igi kag green shell. So, duro ridya ang igi kag green shell nga makita sa Lake Paco. Lagpad, no? Gagmay. Malagpad pa gid ka na. Balik na, mabakil ka. Ibig sabihin, yeah! Kung may buho. Oo. Duro gid, duro siya. Tapos na lima. Yan, may buho. Ay. Kung may buho, may green shells. Amo, kadalas nabubuo ang green shells. Pero pwede makaon, no? Yes po. Pabintan ta para mas makita sa Awis. So, sa may Lake Paco, may makita kamo awis, green shells, kag igi. Kag may isda. Ang kaina kay Sir Ron, tilapia. Ano gamit mo, sir? Binangon? Balik na. Magpaduro, sakit ulo ka. Good morning, mga katribo! So, day 2 kita sa kadya nga adlaw. So, nakita nyo, bugtaw kami tanan, mga ano oras na? 6. Stretching, stretching, preparing kami paadto sa may watchtower nanda para sa sunset nga video. So, here's the view. Kamusta mga turog nyo? 1 hour. Amo dya, guys, ang turog bala nga antes ka anay magturog, maminsar ka anay, o mamuni-muni ka, kung maturugan ka gid man. Kamusta ang huni kang buk-an? Kadu. Kita natin kaya nagapabukal sanda tubig. So, good morning, Sir Ruelo. Good morning, Sir Richard. Good morning. Ano nabatian mo gab-i? Huni ka kang kahaw. Kahaw to, haw? Ano ka nga, pako-pako. Bong, di ba nga, di ba, Bong? So, kita naman katribo. Duro butterflies dya. Ayan. See, nami turukun ang mga water lilies kang Paco Lake. So, estimated, ang ana kalapadun kuno mga 500 meters. Then, ang kalabugun, 500 meters. Ang kalapadun na is mga 200 meters. So, big ko sanda, mabasa sanda mga katribo. Bangkero for today's video, si Bungko ba? Salop ba? What's up, mga katribo? Before we end our live video, we would like to thank Mayor Giancarlo F. Occeña and our Municipal Tourism Officer, Mr. Rodel C. Esler, for the support. And if you have any suggestion to our next adventure, please comment down below, mga katribo. And also, if you haven't subscribed to our Facebook page or like, please follow Experience the Gems of Sibalom down below. So, thank you for the support, mga katribo. See you on the next adventure. Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the Gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.